Ma vûn za. Tut Zazû ra iz ti vûn Zaza. Kelîma heq her ca berz a, ti heq dima tim şu Zaza. Çira ma ra va Zaza? Tay iz vûn za, za, yo Zaza. Zaza naw welat ma Zaza. Laj xal ra ma vûn xalza. Laj em ra vacen emza. Qij ap ra iz vac datza, deza. Merdimatî hol ib Zaza. Ti laj wayê min ê warza. Tut bire ra iz vac birarza. Qelb çoy meşkin biger riza. Homa tu ra razî b Zaza. Laj mîrî ra ma vûn mîrza. Tut bire ra iz ma, yo vil ra iz ma vûn kulbiza. Qala tirş dostîr mîraz a, tu holo xwîr dostik Zaza. Nome waştîyê mi Naz a, ya hem rind a hem fekbaz a, ez eşq yê ra belengaz a. Bî dêrû pê eşq vaj Zaza. Sêr kueyûnd ez yo dîyerbaz a, fîyekîyê darê mi guaz a, guazêrê yê dilengaz a, bî hol ib bela bena hol Zaza. Sîwon dewa pîl Gaz a, Çolîgî dewa rind Az a, saya weş şîrina Miz a, dew ma zaf rind bizûn Zaza. Ruejêk ti bên berz şin feza, wa tu bib yo mulaheza, qetîyen mevac ez ez a, axret xu vîra mek Zaza. Ez zaf niweş a, maraz a, gijik sipî û herdîş wez a, sêr mi ra vîyêrt ez kuz a, îxtîyarû rûmet bik Zaza. Xayin nibûn ez yo xwez a, vûn ez hol yo ombaz a, wi peynî di vînen yo ceza, ra mek hîşar ib Zaza. Sayê payîz ra vaj payîza, aletê citêr engaz a, her ra virazîyena dêza, ma peynî şin bîn her Zaza. Nome yo eşîr Tawz a, yo dewê ma iz Tawslê Rîz ya. Nome ena aw Lê Diz a, îsê aw ezîz ib Zaza. Yo birê ma vûn ez Laz a, Çerkez iz vûn ez Çerkez a. Ay bîn ra iz ma vûn Abaza, holûd biratî bik Zaza. En feqîr peynî eşt îmza. Neheq ters ve tersa lerza. Cahîl sê diwara biza, cahîl ra dûr şu Zaza, cahîl ra zaf dûr şu Zaza, cahîl ra dûr şu Zaza. Ena şîîrê Za ya. En qede mi nuşta. Allah îman. Ay gueşdarû rî ma teşekkür ke. Ma dewam ke.